Аихамҩатә станциа Гәыма 1940 шықәса рзы иргылан, Сталинтәи ампир астиль ала, апавилион акәзар, 7 шықәса рнаҩс иргылан. Аханатә астанциа аботаникатә баҳча ҳәа хьӡыс иаман, асовет аамҭақәа рзы Бараташвили ҳәа ахьӡ ԥсахын, анаҩс Баратов ҳәа. 90-тәи ашықәсқәа рзоуп уажәтәи ахьӡ Гәыма анарҭаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ари астанциа иаиуз ааха иахҟьаны адәыӷбақәа аднакылаӡом. Аҳҭнықалақь аҿы ас еиԥш иҟоу обиектқәа реиҭарҿыцреи ауаа аамҭа ахьырхыргаша аҭыԥқәа реиҿкаареи акраҵанакуеит. Избан акәзар, уи иабзоураны ақалақь ахаҿра хәыҷы-хәыҷла еиӷьхоит, аҽеиҭанакуеит ҳәа азгәарҭоит ари аҭыԥ иаҭааз. Ҳәарада, ибзиоуп, сара сгәаанагарыла, ари аҩыза апроект ахьыҟаҵатәу, Аԥсны жәлар иқәынхо, Аҟәа иқәынхо ауаажәлар ныҳәа дук еиԥш иаԥылароуп. Избан акәзар, ари архитектуратә хыбра даара акрызҵазкуоуп. Анапы кыраамҭа ахьамоуз азыҳәан ибжьысит, ахыбрагьы бжьысит, ҳәарада. Ауаажәлар арахь иахьаауа Аԥсны иԥшӡаӡа иахьырбо ргәы иазҳауеит, ҳаргьы ҳгәы иазҳауеит. Аҟәа ирласны аҽаԥсахуеит. Уааицыԥхьаӡа арак дыргылоит, анак дыргылоит. Убри азыҳәан сара санаауа, сгәы изҳауеит, иаҳа иԥшӡахо ианыҟало, сықалақь гәакьа даараӡа бзиа избоит. Ари ажәытә здание ари еиԥш Аԥсны ирацәоуп. Урҭ рызегьы иҭахуп ахәыцра, аха аҭоурых иаанхоит. Уи ауп ҳара иаҳҭаху. Аԥсны аҭоурых бзианы иаҳдыруаны, ҿыц ахәыцра иҭахуп, бзианы иҟарҵеит, иҭабуп исҳәоит иҟарҵо зегьы абри азыҳәан. Ахәылбыҽхагьы ара сҟалоит, абри Фазыл Искьандар ифильм изку. Сгәаанагарала, абри аамҭала иҟалоит, Аԥсны сыҟаны еснагь ара сыҟалоит саргьы. 2019 шықәсазы Аԥсны аихамҩа иаҵанакуа астанциа хаҭалатәи ахаҿқәа қьырала ирырҭеит. Анаҩс уи астанциа ахаҿра аԥсахразы аусурақәа нап дыркын. Урҭ ирлыҵшәаны уажәшьҭа араҟа еиҿкаау рацәоуп. Ус иуҳәозар, ҳара ҳапроект аҿар рзы иҟаҵоуп. Аԥсны иқәынхо аҿар ирҭахуп, ирыгуп агәышьҭыхра. Убри ҳазнеит даара абас хәҭа-хәҭала ҳазхәыцуан, иҟаҳҵари ҳәа. Нас акинотеатр аҟаҵара уи аԥхын аҭагылазаашьа аӡәгьы имаӡам ахәаԥшра, ара даараӡа аҭыԥ анаалоит. Насгьы акрыфарҭа ҭыԥқәа уи ихәыҷуп зынӡа, аха аҿар ахьеизо, ауаа ахьеизо, рыԥсы ахьыршьо акрырфароуп, иаанхароуп, иадхалароуп. Иара убасгьы ари аҭыԥ уи аҟазара аарԥшра аҭыԥ ауп изыҟоу. Сгәы иаанагоит, ари аҭыԥ ушьҭа иахьарнахыс есымша иҟалоит ицқьаны, иԥшӡаны. Астанциа Гәыма аҭоурых-культуратә ҭынхақәа зну аҳәынҭқарратә сиа иҭагалоуп. Уажәшьҭарнахыс зхаҿра еиҭарҿыцу ари обиект аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш ҳтәыла иаҭаауа рзгьы аамҭа ахьырхыргаша ҭыԥны иҟалеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.